Cześć, siemanko. Właśnie przyszły nowe rybki i krewetki. Znaczy dokładnie 4 godziny temu. Ale dopiero wróciłem z pracy, ogarnąłem się, przygotowałem słoiki, wszystko pomyłem, jakieś wiaderka. Nie wiem ile tego będzie, mam nadzieję, że mi starczy. No i biorę się za odpakowywanie. Zobaczymy. Karton jest uszkodzony lekko. Jakby ktoś palcem dziabnął. Mam nadzieję, że nic w środku się nie stało. Od spodu też parę zarysowań, jakieś wgnieceń, ale to szczegół. Feedback jeszcze ciepły. Dobrze. Całą porę. Trzeba wygładzić. Mam nadzieję, że wszystko widać. Wilgotno. Iryski. Widać. Raczej żyją. Są dość chłodne. Tak się wydaje. Może to po prostu zetnę. Chyba to nie. Sporo wody.
to zrobić. Trzeci iryski. No nie wiem, jak to pokazać. Kolejna paczuszka. Ślimaki. No, kiepsko widać, ale cóż, takie mamy film. To nie wiem, jakiś taki uszkodzony jakby. Zresztą drugi jakby też. Te skorupki takie. Mocno pobijane. No nic, zobaczymy.
Mały pojemnik. Krewetka, ale nie wiem, czy ona przeżyła. Do góry nogami, więc ja się okaże. To jest jeszcze raz. Chyba nie przeżyła w transporcie. No, zobaczymy. Na razie jest do góry nogami, no. I się nie rusza. Ale coś w niej się rusza. Może jeszcze żyje. Zobaczymy. Może trochę woda się cieplejsza zrobi, może odżyje. I kolejne krewetki. Gdzieś gra załamano.
Teraz nie wiem, czy dać wszystkie Amano do jednego. Czy jak przyszły we dwóch. We dwóch. Nie no, było chyba we dwóch. Lepiej nie ryzykować, prawda? Lost in the darkness. Nie, chciałbym chyba. Dobra, tu. Kurde, brak mi pojemniku zaraz. Lost in the darkness. Co? Irysy, ale też jakieś marne. Ale żyją. Goes elegant. Goes elegant. Goes elegant. No, wszystkie leżą na bokach. O, może będą żyć. Ładuję.
Stroniki. Potrzebuję jeszcze Dobra, moment, potrzebuję jeszcze 3 słoiczki. Dobra, kontynuacja. Mam słoiczki. Świderki poleciały. Malutkie są. Mam nadzieję, że agary ich nie zjedzą. Helmety. 4, 6. Got solution.
Got solution. Mety dwa są obrócone, ale no. Ile to one będą? W tym słoiczku też. Nie umrą. Nie umrą. Słyszałem, że są duży zagami, że się nie obrócą. Parę dni. A później. So high. No i wszystko. So high. No wiem. No teraz powoli będę to zalewał wodą sobie palił. I będę się tam na te zawały. Mam nadzieję, że odżyją niektóre. A, no dobra. Myślałem, że nie wiem, czy nalewać wody.
Chwilę czekam i powtórzę tam